Президенты грантты фонд хуыздӕр проекты хыгъдмӕ бахаста цӕгатирыстойнаг проект «Аудиобалц аргъӕутты бӕстӕмӕ», зӕгъгӕ. Йе руаджы мобилон улӕфтуан «Ирон чиныг» федта рухс. Мобилон улӕфтуаныл бакуыста Гӕбӕраты Ӕхсар. Проект кӕронмӕ хӕстгонд ӕрцыд 2018 азы. Пилотон хуызы дзы пайда кӕнын райдыдтой республикӕйы дыууын рӕвдауӕндоны. Мобилон улӕфтуаны байхъусӕн ис аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътӕм, ӕмдзӕвгӕтӕм ӕмӕ авдӕны зарджытӕм. Куыд дзы пайда кӕнынц ныридӕгӕн рӕвдауӕндӕтты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Аргъӕуттӕ мысы хъӕлдзӕгӕй зары. Ацы сабитӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ фылдӕр рӕстӕг дзурынц ирон ӕвзагыл. Дзуццаты Вандӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон ӕвзаг хуыздӕр банкъарыны тыххӕй стыр ӕххуыс у мобилон уӕлӕфтуан «Ирон чиныг». Ирон аргъӕуттимӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтимӕ уӕлӕфтуан сывӕллӕттӕ бирӕ бауарзтой. Мӕнӕн куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн тынг фӕпайда и проекты ӕрмӕг, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг кӕд уыйбӕрц рӕсугъд дзурын нӕ фӕразын иронау, мӕ мӕн та фӕнды, цӕмӕй мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сфӕразой ӕмӕ бауарзой, уӕд ӕфтауӕны руаджы пайда кӕнын ахуырты сахатты, баиу кӕнын ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ахуыры мидӕг Суанг райдай ӕппӕты райдианӕй мырон гимнастикӕйӕ, стӕй улӕфты рӕстӕджы буары змӕлдӕй, уый фӕстӕ базонгӕ кӕнынмӕ, зӕгъӕм, бахъӕуы ӕмдзӕвгӕимӕ кӕнӕ цыбыр радзырдимӕ. Мобилон уӕлӕфтуан Ирон чиныг рухс федта проект «Аудиобалц аргъӕутты бӕстӕмӕ» руаджы. Сӕрмагондӕй рамбылдтой президенты фонды грант. Проект Ирон чиныг фӕзынд 2007 азы, уӕдӕй абонмӕ йӕм хаст ӕрцыд 300 ирон уацмысӕй фылдӕр. Пайда дзы кӕнынц куыд рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Хочу сказать, что для нашей работы это большое подспорье в том, что мы приобщаем детей к остинскому языку. Тем самым взаимодействуем с родителями, облегчаем родителям обучение детей остинскому языку тем, что это аудиопутешествие – это мобильное приложение. То есть любой родитель может скачать его и дома продолжить работу, которую мы закладываем здесь, в детском саду. Видеобастдзинады фӕрцы ацыд «Аргументы и факты» Цӕгат Кавказы сӕйраг хайады ӕмбырд. Ныхас кодтой проект ӕнтыстджынӕй куыд баххӕст кодтой, ууыл. Проекты аразӕг Гӕбӕраты Ӕхсар ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны фӕнд кӕнынц уӕлӕфтуан фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй дзы дарддӕр фылдӕр пайда кӕной райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ. Доступна функция словаря в приложении. Если какое-то слово неизвестно, пользователь может по ходу чтения, по ходу прослушивания, кликнув, нажав на слово, коснувшись неизвестного слова, получить его перевод. Были добавлены функции сохранения аудиокниг в память мобильного телефона. Проект ӕнтыстджын ӕмӕ пайда кӕй рауад, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ахӕм хуызы мадӕлон ӕвзагӕн фесӕфӕн нӕй. Пелиты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.